les derniers détails sur la situation dans le pays. Hier, il y avait 94 cas de Covid-19 à Maurice. Nous allons tout de suite à Port-Louis pour suivre la conférence de presse du National Communication Committee sur le Covid-19. Bonswar. Bonswar a tou lapopilasion ki pe get nou. Bienveni pou nou daily press briefing du National Communication Committee sur le Covid-19. La situation dans le monde de l'épidémie, à ce jour, nou ena 597 267 cas, avec 27 365 décès, et l'épidémie pe kontigne fer boukou dega an Erop, e nou trouve ki peti a peti, lepisant pe bouze, pe al Ozetazini, kot pli boukou dimoun pe atenn de jour en jour, ziska ki, a se zour, Ozetazini finn gagn plis ka ki nou finn kone dan Lasinn, kot lepidemi la ti koumanse. A Moris, yer, nou ti kont 94 ka. Azordi, nou finn realiz 187 tes, e dan sa 187 tes ki nou finn fer o moman ki mo pe koz ar zot, nou finn gagn wit nouvo ka, seki fer ki le nonb total finn pas de 94 ka, inn vinn a 102. Donk, nou ena 102 ka de Covid pozitif ki nou finn anrezistre a Moris, e donk, nou finn, sur 24 er, konn wit nouvo ka. San pli tarde, les mo pas laparol Dokter Gujadhur ki pou donn nou bann plis de detay sur sa wit nouvo ka la e osi de detay sur leta de sante de nou bann pasian e osi lasitiasion dan bann karantenn. Dokter Gujadhur. Bon apremidi, bon apremidi zot tou. Kouma Dokter Dumas inn fek dir, yer, kan nou ti fer nou konferans de pres, nou ti dir ki nou ti ena 94 ka konfirme de Covid-19 a Moris. Azordi, nou ena 102 ka konfirme a Moris. 102 ka, ladan, nou kapav dir ki 44 ka, se bann ka inporte, e 58 ka, se bann ka ki pe gagne dan nou kominote, setadir bann transmision lokal. Nou finn fer 756 contact tracing, e atraver sa bann contact tracing la, nou finn gagn 60 ka pozitif de coronavirus. Ziska mintnan, nou finn gagn de dese. Toulede se bann om, enn 59 an, enn se 52 an. Bann pasian ki'nn admet dan nou bann sant, dan nou bann lopital, e nou ena enn ki pa tro bien, li lor ventilator. Enn deziem ki pa ti tro bien, me li pe ameliore, e leres bann pasian pe port bien pou linstan. Si nou get bien, dan sa wit ka ki nou finn gagne la, toule wit se bann om. Set li dan trans daz 40 a 60 an, e enn li ena 86 an. Parmi sa wit ka ki nou gagne la, nou ena trwa, se nou bann personel de sante ki finn infekte. Alor, valer di zour, nou ena sis personel de sante antou ki finn infekte par sa coronavirus la. Ena enn nou ti gagn yer, trwa nou finn gagn azordi, e oparavan nou ti gagn ankor de. Nou'nn fer, kouma Dokter Zouber Dumas finn dir, nou finn fer boukou tes, nou'nn fer 187 tes, e azordi nou pe kontign fer tes. Dan leswar, nou pou gagn ankor bann rezilta. Si nou gete mintnan ki pe arive, se nou trouve dan lemond antie, nou ena plis ki demi milion personn finn infekte. Nou ena 20 000 dese. E a Moris, nou ena 102 ka pozitif e ena de dese. Nou, o Minister de Lasante, nou bann staff pe travay, me nou pa pou kapav travay sel kont sa pandemi la. Tou lapopilasion ansam bizin ini. Nou tou ansam bizin ini pou konbat, pou fer fas avek enn pandemi ki nou pe trouve devan nou. Nou tou ansam, si nou travay, nou pou kapav inflians sa lanpler ki sa viris la pe fer, sa bann dega ki sa viris la pe fer, nou kapav, si nou ansam, nou kapav fer fas. Nou kapav inflians bann dega ki li pe fer. Alor mwa, mo fer enn lapel a lapopilasion ki zot bizin respekte bann konsign ki legouvernman pe done, zot bizin respekte bann konsign ki nou, o Minister Lasante, ki nou pe done. Zot pena okenn swa. Si zot anvi ki nou aret sa propagasion viris la, si zot anvi ki le dega diminie ki sa viris la pe koze, zot pena okenn swa, zot bizin res lakaz. Parski seki nou pe trouve, nou gagn 102 ka. Dan 102 ka ki nou gagne, nou trouve 58% bann ka, se bann ka lokal. Kan mo dir ou bann ka lokal, se bann ka ki pe transmet de personn a personn a Moris. Nou tou kone ki sa viris la pa marse, li pa galoupe. Viris la, kan li infekte enn dimoun, li res dan so lekor. Alor, se dimoun ki pe marse, se dimoun ki pe galoupe, se dimoun ki pe al kot bann dimoun ki infekte, e koumsa, le nonb de ka pe ogmante. Seki nou pe trouve azordi, toulezour nou pe trouve, se matin, mo trouv boukou dimoun pe asize dan zardin, mo trouv boukou dimoun pe fer lake pou aste gaz, e zot pa pe respekte sa distans la. Pena okenn social distancing, e si zot kontign fer koumsa, nou pa trouv kifer, nou pa konpran kifer sa gravite la pa pou ogmante. E si zot res, mo dir ou fran, si zot kontign res teti e si zot pa respekte, mo pa kone, nou pou gagn bann problem devan. Alor, mo refer enn lapel a lapopilasion ki res lakaz, gard social distancing, pran bann prekosion ki nou fini dir zot, kontigne gard enn distancing dan zot lakaz isi, parski seki zot bizin konpran, sa viris la, li pou rant par zot lizie, li pou rant par zot labous e li pou rant par zot lene. Si zot lav zot lame regilierman, pandan 30 segonn, sak fwa zot santi zot lame inn sal, sak fwa zot panse ki zot tous enn obze ki kapav ena problem, lav zot lame e pa tous zot figir, pa grat zot lizie, pa grat zot lene. Se sel fason ou kapav anpes viris la rant dan ou lekor. Mersi boukou. Mersi, mersi, Dokter Gujadhur. Donc, à Maurice, à ce jour, 102 cas de Covid-19 et donc huit nouveaux cas sur 24 heures de temps. Les mo abord enn tipe le volet pratik konsernan lavi kotidienn des Mauriciens. E nou gagn boukou kestion, boukou interogasion, anfin, nou kone ki bann dimoun pe poz zot boukou kestion lor posibilite fer online shopping. Nou tenir a inform zot, le gouvernman tenir a inform zot ki le platform de online shopping li opere par bann operater prive e bann operater dir nou ki le trafik lor zot bann platform finn ogmante par 100 fwa. E donk, ena boukou demann. Se pou sa ki petet bann sit inpe angorze, me zot pe travay pou ogmant zot kapasite. Zot pe travay an kolaborasion avek sertenn institision kom Lapost, par exanp, pou gete si kapav delivre plis de komann. E tousala pou met an plas dan le zour a venir. E le gouvernman, se enn fasilitater, piske apre tou, se enn operasion komersial, pirman komersial. Gouvernman pe touzour travay, ena enn komite interministeriel, e le gouvernman pe travay touzour lor le plan de reouvertir des supermarchés. Se le Premier ministre limem, li pou vinn anons les modalités de la réouverture biento. Donk, lareouvertir de sipermarse pou fer dan bann kondision saniter strik, nou pou respekte avan tou lasekirite saniter, parski nou priorite se lasante. Nou bizin fer ansort ki mem kan nou finn ouver sipermarse, ki lepidemi pa propaze, parski pou ena proksimite de bann dimoun ant zot. Donk, lareouvertir de sipermarse pou pas dan bann kondision tre, tre strik e pou ena ladisiplinn e nou pou fer ansort ki bann dimoun pou al sipermarse e nou pou fer enn apel a zot o moman veni pou ki zot al sipermarse pou ravitay zot. Louvertir de sipermarse, so bi se le ravitayman e non pa le shopping. Ot kestion ki pe fer enn tipe laktialite e ki pe poz enn tipe problem, se laprovizionnman, se bann dimoun ki pe al bann stasion servis par rapor pou al aprovizionn zot an gaz menaze. Nou trouve ki se dernie tan, se lor sa kat dernie zour la, ena enn angouman terib pou gaz menaze, alor ki bann distribiter pe dir nou ki pena okenn peniri, me finn not enn ogmantasion de lakonsomasion. E sirtou, bann operater finn dir nou pas enn mesaz, ena boukou dimoun pe retourn bann bonbonn gaz a demi plin e zot pe aste bann bonbonn nef. Donk, nou fer enn apel a bann dimoun, zot bizin et rezonab. E fode pa sed a lapanik, ena gaz, e inn gagn de zour, nou bato ki aprovizionn nou an gaz finn ariv a Moris, donk pena okenn problem gaz. Si ena bann problem dan diferan rezion, be problem la pou rezoud bien vit, parski bizin pran letan pou distribie. Fode pa ki lapopilasion bliye ki si ena enn parti dimoun, si ena enn gran mazorite dimoun ki bizin res lakaz par rapor kouvrefe, be ena enn parti dimoun ki pe oblize travay pou le bien-être de zot. E sa bann dimoun la osi, zot bann Morisien, sa bann dimoun la osi, zot ena fami, sa bann dimoun la osi ena bann konsiderasion saniter e ki nou pa kapav met tro boukou presion lor zot. Zot pe travay, nou remersie zot pou sa travay ki zot pe fer la e ki pe permet nou kontign roule malgre le couvre-feu. La distribution des vivres aux plus nécessiteux, bann vilnerab, de la part du gouvernement pe kontigne e nou panse ki demin ou apre demin matin, tou bann distribision pou fini a kat kategori dimoun ki pe benefisie de sa, bann ki lor Social Register Mauritius, bann andikape, bann ki benefisie Carer's Allowance e bann shelters. Donk, distribision finn pas dan le kalm, dan lord, e ladistribision finn aport boukou de soulazman a bann dimoun. Anfin, mo pas enn lapel du ministère des Finances ki finn met enn plan de soutien pou bann peti antreprener. Sa plan de soutien la, se enn program ki finn met an plas pou ed bann antreprener pas sa moman difisil ki nou pe viv la. Ena plizier institision ki finn met a kontribision, le ministère des Finances, le SIC, la Banque de Maurice e la DBM, ki finn pran boukou mezir, e nou invit bann antreprener konsilte lapaz du ministère des Finances, kot tou bann mezir disponib, zot pou kapav konsilte e sey gete si zot konserne. Biensir, zot konserne. Ena boukou d'informasion itil sur le site mof.govmu.org. Mo repet li, mof.govmu.org. Enn dernie pwin, se le Covid Solidarity Fund. Le gouvernman tenir a inform le piblik ke le Covid Solidarity Fund inn benefisie de don de 7.5 milion roupi a se zour. Avan de termine, mo pas a bann kestion e le National Communication Committee tenir a inform lapopilasion ke nou pa pe akeyir okenn zournalis pou bann kestion de restriksion saniter. Nou pa pe akeyir okenn zournalis dan le, kot mo ete la, dan le Prime Minister's Office, e selman an kolaborasion avek la MBC e le GIS, nou pe anrezistre lemision, me bann zournalis pe kapav swiv nou an direk gras a enn platform ki finn met an plas par Mauritius Telecom e laplikasion BeSafe Maurice, e bann zournalis pe kapav poz zot kestion an live. Pena okenn zournalis, ikonpri bann zournalis de la MBC. Donk, tou bann zournalis pou kapav poz kestion, se pou sa ena enn laptop akote mwa, se pou konsilte zot kestion, e bann zournalis ki pe avoy kestion, mo demann zot avoy zot kestion dan enn formil tre sinplifie. Mo trouve ena bann kestion ki ena bann long, long paragraf, e donk sinplifie zot kestion pou ki mo kapav reponn, e nou pou pran bann kestion, le plis de kestion posib. Donk, mo pran enn premie kestion. Yassine Pouron de Le Mauricien pe demande, a se ritm ki nou pe progrese, kan nou prevwar pou gagn pik de lepidemi, e eski se enn bonn ide ki nou ouver sipermarse a se moman la? Mo pas lakestion a Dokter Gujadhur. Nou bann premie ka, nou ti gagne le 18 mars. Ti gagn trwa ka. Le 19, nou gagn kat ka. Le 20, nou finn gagn set ka. Le 22 mars, nou finn gagn 10. Le 24 mars, nou finn gagn 12. Le 25 mars, nou finn gagn kat. E le 26 mars, le 29 ka. Le 27 mars, 15 ka. Le 28 mars, nou finn gagn wit ka. Nou trouve ki le nonb de ka pe progrese. E li pe progrese dapre nou bann previzion ki nou ti fer. Me seki nou trouve, se ler nou finn met nou bann restriksion pou anpes dimoun sorti, le nonb de ka lokal finn res preske stab. Li dapre nou bann previzion ki nou finn fer. Alor, dapre bann statistik ki nou ena, e dapre bann statistik ki nou pe prevwar pou ete, si nou kontigne koumsa, si nou kontigne res lakaz, si bann personn pa sorti pou al mars marse, nou pou al dan enn direksion kot nou curve pou koumans plati. Savedir li pou koumans vinn inpe orizontal. Me si nou defie sa bann konsign la, le nonb de ka lokal pou ogmante, kouma nou trouve ki, valer di zour, nou ena 58 poursan se bann ka lokal. Alor, kouma zot poz enn kestion, eski si nou les sipermarse ouver, li bon ou pa bon? Pou mwa, personelman, nou bizin ena enn disiplinn. Si le gouvernman pe fer sipermarse ouver, me li bizin dan enn disiplinn, li bizin dan enn fason ki bizin enn social distancing, li bizin dan enn fason kot si nou pe al sipermarse, nou pa pe al fer shopping. Nou pe al aste, nou pe al pran bann danre de baz. Si nou pran nou danre de baz, nou ale, e nou fer nou social distancing, nou kapav kontinielman kontenir le kourb, me si nou pa respekte sa bann konsign ki minister pou done konsernan bann danre ki nou pou al pran sipermarse, ena enn danze ki le nonb de ka pou kontign ogmante. Alor, nou ena enn problem kot nou bizin ki tou bann dimoun bizin ena kelke soz alamezon. Nou pa kapav anpes, les dimoun reste san manze, me si le gouvernman pe ouver bann sipermarse pou selman bann danre de baz e zot respekte le konsign, si zot vinn pou pran zot danre e al zot lakaz toutswit, nou ena enn posibilite ki nou kapav kontenir li. Me si zot pa respekte sa, nou kapav gagn bann problem kot bann ka pou ogmante. Mersi, mersi, Dokter Gujadhur. Enn kestion de Yashraj Soti Planet FM, ki pe demande ki dan bann premie ka, ti ena enn kolezienn, enn kolez deta ki ti detekte pozitiv e li pe demande si finn fer contact tracing avek lezot kolezienn e si apartir sa contact tracing la, finn gagn dot ka pozitif. Touzour pou Dokter Gujadhur. Wi, nou ti ena enn ka ki finn detekte pozitif de COVID-19 parmi bann etidian, parmi enn etidian ki al enn lekol segonder. Li ti parmi bann paran ki ti gagn bann ka, kot ki nou ti gagn boukou bann ka. Sa zelev la, nou'nn admet li, e anmemtan, nou finn fer enn contact tracing. Ti ena de zanfan ki ti pe gagn bann sintom, nou ti admet, me zot tou ti negatif. Ti ena enn profeser ki ti an kontak ar li, e sa profeser la ti pe travay dan enn lot lekol. Profeser la, nou finn pran, fer enn tes, tes la negatif. Savedir ki dan sa lot lekol la, nou pa pou ena problem parski le profeser ete negatif. Me parmi so bann prop kamarad, nou ti fer enn lalis de so bann kamarad e nou finn teste zot e nou pa finn okenn ka ki pozitif ziska mintnan. Ot kestion, Patrick Saint-Pierre de L'Express pe demande combien de patients sont en voie de guérison. Dokter Gujadhur. Nou finn gagn 102 ka pozitif, de finn desede. Nou ena 100 ki admet e zot pe fer zot tretman. Kouma mo finn dir taler la, nou ena enn so kondision li pa stab, nou ena de ki nou pe survey zot de pre, leres, zot pe pran zot medikaman e zot pe swiv nou tretman. Zot kondision bien stab, me fode zot fini swiv zot tretman dapre enn protokol. Lerla nou pou fer de tes, si toulede tes negatif, lerla nou kapav dir ki zot fini bien e zot kapav al lakaz. Mersi, mersi dokter. Abdoulaye Rally de Waza FM pe demande, dapre bann dernie devlopman, komie letan rezonableman nou kapav expect trouv enn vaksin kont COVID-19 dan lemond? Donk, mo teni a inform lapopilasion, se vre ki pou sertenn viris, nou ena bann vaksin, me li touzour pran letan pou devlope, e kan nou met enn vaksin o pwin, bann gran laboratwar fer li, ena boukou resers deryer, pi bizin prodwir vaksin la. Avan tou, bizin fer bann tes, gete si vaksin la, premierman, li efikas, e si li efikas, fode non selman li efikas, me fode ki li pa poz okenn efe indezirab, okenn efe segonder, pa li pli nosif ki vaksin la limem so efikasite. Donk, malerezman, li kapav pran inpe letan, e dan lepidemi ki nou ete la, mo pa gagn linpresion, a sa ki nou pe lir dan laliteratir internasional, nou pa gagn linpresion ki pou ena enn vaksin ki pou ed nou pou zer lepidemi dan sa faz ki ete aktielman. Par kont, tou nou bann pasian, nou kapav inform lapopilasion ki tou nou bann pasian pe benefisie d'enn tretman abaz d'enn antipalideen de sintez, setadir enn medikaman kont malaria ki apel klorokinn, an asosiasion avek enn lot antibiotik, ki pe rekomande par boukou pei atraver lemond, don an Erop, Lafrans e Ozetazini. Donk, sa tretman la, nou pe donn tou pasian, depi le premie pasian, e nou pe donn tou nou 102 pasian, tou nou 101 pasian ki inn diagnostike, nou pe donn zot sa tretman la. Donk, evidaman, si inn ariv enn stad tro kritik, okenn tretman pa azir, me ziska ler, nou donn tou nou pasian e le gouvernman, le minister de la Sante, teni a rasir lapopilasion ki nou ena enn tre gran stok de klorokinn a Moris ki nou finn fer provizion. Donk, dan lamezir ki bizin plis, nou deza ena. Mo pas a la prosenn kestion. Kestion de IN News, pena nom du journaliste. 3, 7, 18, 24, 28, 36, 52, 81, 94. Nou dan enn senario kot nonb de ka pe double preske toulezour, parey kouma dan Lespagn e Litali. Laba, zot pe prolonz konfinnman, eski nou pou oblize prolonze nou osi? Donk, mo kapav reponn sa. Anfet, depi 94, nou vinn 102 e nou pe observe, le minister de la Sante, le departman di Dokter Gujadhur, le minis de la Sante, le gouvernman, le Premie Minis, nou pe observ lasitiasion. Nou kouvfe, li, normalman, pe al ziska le 2, e biensir, gouvernman pou pran bann mezir ki bizin an fonksion bann done ki ena, e enn fwa ki gouvernman pran bann desizion, li pou inform lapopilasion o moman veni. Donk, pou le moman, pena okenn desizion ki'nn pran, me deki nou pou pran enn desizion, an tout transparans, e deki nou pran desizion la, nou pou kominike, le Premie Minis pou kominike imediatman. Enn kestion de Top FM. Eski pou ena meyer kontrol, nou pa ti bizin divilge lidantite bann ka pozitif, sirtou lokal, pou enn contact tracing pli efikas? Osi landrwa ki zot reste, koumsa dimoun kapav pran plis prekosion kouma Lakore di Sid. Ankor toulezour nou gagn sa kestion la, dokter. Petet mo pas sou li. Konfidansialite obliz, nou pa pou kapav deklar lidantite de bann ka ki pozitif. Me nou, o minister, nou konn tou bann ka pozitif, nou pe fer nou contact tracing e nou pe trouv rezilta. Kouma mo dir ou, se yer mem, nou ti ena enn ka pozitif, kot nou fer nou contact tracing e nou finn trouve ki ti ena enn nonb de ka dan sa fami la ti infekte. Koumsa, nou finn gagn boukou koumsa. Me mintnan, si nou dir li dan ki landrwa li ete, kouma sak fwa mo pe repete, li pou kapav ena enn lefe negatif, dan lesans ke dimoun la pou dir, dan sa landrwa la ena, isi pena, alor li koumans bliye so bann prekosion, li koumans bliye so social distancing, kot sa kapav rebounce back e le nonb de ka kapav ogmante. Pardon, ankor enn kestion di Morisien. Dan boukou de pei, nou pe trouve pe dezinfekte partou. Moris, nou pa pe trouv nanye, kifer nou pa pe dezinfekte dan bann plas piblik ek sipermarse? Le nonb de ka ki nou trouve a Moris e bann kot nou pe gagn bann ka lokal, se li bien, li pa dan enn sel plas, kouma dir, nou pe gagn santenn de ka dan enn rezion kot nou bizin dezinfekte sa rezion la. Nou pe gagn bann ka scattered antie Moris. Enn ka par isi, enn ka lot kote, e bann ka la bien kontenir dan bann lakaz. Pou linstan, li bien kontenir dan bann titi pos. Alor, sa fason ki zot pe dezinfekte dan bann lezot pei, kot nou pe gagn de milie de ka e ki li pe afekte bann rezion antie. La, isi, li pa koumsa. Alor, nou pena okenn rezon pou linstan pou dezinfekte enn gran lavil kan nou ena enn ka ou de ka dan de rezion separe, kot nou pe pran tou prekosion e nou pe dir tou dimoun ki reste laba ki zot bizin fer, ki zot pa bizin fer. Mersi, dokter. Enn dernie kestion, Patrick Hilbert du Défi Média. Le docteur Gujadhur a parlé de quatre équipes de quatre personnes pour faire le contact tracing. Eski pa ti bizin ogmant efektif? Ou kone, nou ti koumans avek de lekip, kan nou ti ena selman kelke ka. E le nonb de ka dan contact tracing, nou ti pe kapav cope. Mintnan, le nonb de ka inn ogmante, nou met kat lekip, e si demin ou apre demin, nou trouve ki nou pe gagn pli boukou ka, e sirtou kan li pe vinn dan bann diferan rezion lwintin, lerla nou ena lekip, Nou lekip stand-by, nou ena ankor trwa lekip ki stand-by, ki ninport kan nou kapav fer sa trwa lekip la rant dan lesistem. Me valeur di zour, sa kat lekip la pe travay e zot pe kapav cope ek sa kantite ka lokal nou pe gagne la. Avan mo termine, les mo lir enn kominike de pres du ministère de la Santé. Le ministère de la Santé pe tenir à informer le public en général que l'hôpital ENT à Vacoas finn transforme an enn sant de soin de Covid. Tou bann pasian ki ena problem ENT, problem ORL, problem zorey, nene, lagorz, le ministère de la Santé pe dir zot, diriz zot ver lopital Victoria pou le moman. Pou le moman, se enn mezir tanporer e donk lopital ENT, vi le nonb de malad ki nou ena, finn konverti an enn sant de tretman du Covid. Donk, nou ena de sant de tretman du Covid an se moman, lopital de Souillac e lopital ENT. Donk, sete enn kominike de pres du ministère de la Santé. E avan mo termine, mo rapel zot bann konsey, bann konsign, premierman, du couvre-feu. Le couvre-feu impoze par le gouvernement dan kad enn politik de prevansion saniter pou protez lapopilasion, pou anpes lepidemi progrese. Le gouvernman pe dir bann dimoun res dan zot lakaz, selman bann dimoun ki mini dan work access permit gagn drwa sirkile, e bann dimoun ki pe al ver bann sant de swin. E nou rapel zot bann konsign dizienn, bizin lav lame, mem kan nou lakaz, lav lame toule 1 er tan. Esey pa rapros nou tro ant noumem, gard enn distans de sekirite de 1 met. Esey izol bann personn aze dan zot lasam, ena mwins kontak ar zot, parski mo rapel zot ki bann personn aze, se bann dimoun ki dan enn kategori extrememan vilnerab, e an Sinn e dan bann lezot pei ki tre, tre touse, Lerop, Lamerik, nou trouve ke le dese, pli boukou dese fer dan bann dimoun ki ena plis de 70 an, e pa bliye ki viris la, li pa deplase par limem, se nou ki deplas li. Mersi boukou e bonn sware. Personne ne peut savoir s'il est contaminé par le coronavirus. Et personne ne peut savoir si la personne à côté d'elle est atteinte par le